Hai guys. Video kali ini bikin camilan simpel tapi enak. Yang belum subscribe, di-subscribe dulu ya agar tidak ketinggalan resep terbaru lainnya. Yang sudah subscribe, terima kasih. Jenang dodol kukus. Cara membuatnya sangat mudah hanya dikukus. Rasanya enak, kenyal dan legit. Yuk ikuti cara membuatnya. 250 gram gula merah, 2 sendok makan gula pasir, setengah sendok teh garam, 2 lembar daun pandan, 400 ml santan agak kental. Sebaiknya pakai santan kelapa asli, hasilnya lebih enak. Masak hingga gula larut dan mendidih. Diangkat, biarkan hingga hangat. 250 gram tepung ketan bisa pakai semua jenis merah. Tuang air gula hangat sambil disaring. Diaduk hingga rata. Tuang ke loyang dan disaring. Loyang ukuran 16 kali 7 cm, loyang dialas baking paper atau daun pisang dan dioles tipis dengan minyak goreng. Untuk loyangnya bebas, bisa pakai yang segi empat. Kukus selama 30-40 menit. Gunakan api sedang. Tutup kukusan dialas dengan kain agar tidak menetes ke kue disesuaikan dengan kondisi kukusan masing-masing. Setelah matang, diangkat. Biarkan benar-benar dingin agar mudah dipotongnya. Setelah benar-benar dingin, keluarkan dari loyang. Spatula dioles minyak goreng agar mudah dikeluarkan dari loyang. Potong-potong dodol, gunakan pisau plastik. Kalau tidak punya pisau plastik, gunakan pisau dapur di alas dengan plastik agar tidak lengket di pisau. Untuk potongannya, sesuaikan aja dengan selera kamu masing-masing. Kalau untuk dijual, kamu bisa menggunakan loyang segi empat agar mudah dipotongnya. Cocok banget buat camilan keluarga dan ide jualan. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa di like dan di share. Terima kasih.